Apakah ini larva kroto yang akan dikorbankan untuk dimakan dan dijadikan sebagai sarang mereka? Apakah benar semut rangrang setega itu menggunakan larva kroto untuk membuat sarang mereka? Benarkah semut rangrang sekejam itu kepada anak-anak sekoloninya? Terbayang betapa mengerikannya pola kehidupan koloni semut rangrang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang. -rang. Halo teman-teman, bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga Anda semua selalu diberikan kesehatan dan keberkahan. Dalam dunia peternakan semut rangrang, -rang, ada banyak tutorial dan informasi yang bisa menyesatkan peternak semut rangrang -rang pemula beberapa tutorial dan informasi yang salah hingga saat ini masih diyakini secara turun-temurun oleh peternak semut rang-rang pemula dari suatu generasi ke generasi berikutnya. Kami sendiri pun pernah mendapatkan banyak informasi yang salah dan menyesatkan ketika awal kami belajar untuk berternak semut rang-rang pada tahun 2013 salah satu yang masih diyakini oleh beberapa peternak semut rangrang pemula sampai dengan saat ini adalah informasi yang mengatakan bahwa semut rangrang menggunakan larva krotonya untuk membuat sarang. Dikarenakan kurangnya pengetahuan, pada awal kami belajar berternak semut rangrang, kami pun mempercayai hal ini juga. Setelah beberapa minggu, kami memelihara semut rang-rang dan kami memperhatikan perilaku kehidupan mereka lebih intensif. Kami mendapatkan beberapa kejanggalan akan teori tentang pembuatan sarang pada semut rang-rang. Dalam benak kami, bertanya-tanya apakah benar semut rang-rang setega itu menggunakan larva kroto untuk membuat sarang mereka. Benarkah semut rang-rang sekejam itu kepada anak-anak sekoloninya? Jika teori ini benar, maka terbayang betapa mengerikannya pola kehidupan koloni semut rangrang. Berawal dari sini, semakin besar rasa ingin tahu kami waktu itu untuk mempelajari lebih dalam tentang kehidupan koloni semut rangrang. Baiklah, mari sama-sama kita lihat dan kita buktikan apakah benar semut rangrang memakan larva krotonya untuk membuat sarang mereka. Semut-semut ini terlihat sedang berkumpul pada sebuah toples untuk membuat sarang baru. Mereka membuat jalinan-jalinan benang yang halus, transparan, menggunakan air liur mereka. Ini adalah pola awal pembentukan sarang semut rangrang -rang pada toples. Setelah terbentuk pola dasar, terlihat ada semut rangrang -rang yang membawa larva krotonya. Apakah ini larva kroto yang akan dikorbankan untuk dimakan dan dijadikan sebagai sarang mereka? Semut-semut yang membawa larva kroto terlihat mondar-mandir pada benang transparan yang sudah terbentuk. Semakin lama, benang-benang rajutan mereka semakin terlihat solid, lebih tebal, dan mirip dengan lembaran tisu sampai di sini, kami tidak melihat satupun semut rangrang -rang yang memakan larva krotonya. Yang terlihat hanyalah semut-semut yang mondar mandir membawa larva kroto, tapi bukan untuk dimakan. Kami pun belum pernah diberikan bukti yang otentik dan nyata yang mendukung teori bahwa semut rangrang benar-benar memakan larva kroto untuk membuat sarang mereka. Padahal teori ini tersebar cukup luas pada kalangan peternak semut rangrang pemula. Baiklah, mari kita lihat fakta yang lebih mendalam karena channel ini selalu berusaha memberikan informasi dan edukasi bagi penghobi dan peternak semut rangrang pemula berdasarkan bukti dan bukan hanya berdasarkan asumsi pribadi. Akan kita lihat dan kita buktikan pada koloni semut rangrang di alam liar agar terlihat lebih jelas, kami menemukan koloni semut terang-rang yang sedang membangun sarang baru. Mereka terlihat sedang berusaha menarik dan melipat daun. Jika kita lihat lebih dekat, akan kita dapatkan sesuatu yang sangat menarik. Terlihat seekor semut terang-rang membawa larva kroto pada persambungan daun ini. Apa yang ia lakukan sama persis dengan yang dilakukan oleh semut rang-rang ketika membangun sarang pada toples tadi. Benarkah ini semut rang-rang yang sedang memakan larva kroto untuk membangun sarang? Mengapa semut rang-rang selalu melibatkan larva krotonya dalam setiap pembuatan sarang mereka? Sekarang kita lihat sisi yang lain pada koloni ini. Pada bagian sarang yang ini, terlihat rajutan benang sutra yang belum sempurna. Setelah menunggu beberapa saat, di sini juga terlihat semut rangrang -rang yang membawa larva krotonya. Nampak semakin jelas bahwa semut rangrang -rang tidak memakan larva krotonya untuk membuat sarang. Memang terlihat semut rangrang -rang menggigit larvanya dan membawa ke sana kemari. Mungkin berawal dari sinilah terjadi kesalahan dalam pemahaman sehingga melahirkan teori yang salah dan menganggap bahwa semut rangrang memakan larva kroto untuk membuat sarang. Semut rangrang ini memang menggigit larva karena memang itulah cara mereka untuk membawa sesuatu dan pastinya mereka tidak pernah memakan larva kroto untuk membuat sarang. Yang terjadi sebenarnya adalah semut rangrang -rang merajut benang-benang sutra untuk membuat kelamat sarang mereka menggunakan bahan yang berasal dari cairan yang dihasilkan oleh larva. Semut rangrang -rang yang berjalan mondar-mandir seperti ini sebenarnya adalah ia sedang mengaitkan benang-benang sutra dari satu sisi ke sisi yang lain. Hal ini ia lakukan hingga ratusan kali, sehingga terbentuk rajutan seperti kertas tisu atau kain sutra yang halus. Dalam melakukan pekerjaan ini, semut rang-rang tidak hanya melakukannya sendirian, akan tetapi akan ada semut yang lain yang melakukan hal yang sama. Salah satu semut merajut dari sisi luar, dan semut yang lainnya akan merajut dari sisi dalam. Beginilah sebenarnya yang terjadi pada semut rangrang -rang ketika mereka membuat sarang. Semut rangrang -rang hanyalah menggunakan cairan yang dihasilkan oleh larva kroto untuk merajut benang-benang sebagai pengait daun, dan juga sekat-sekat di dalam sarangnya. Dan semut rangrang -rang tidak pernah memakan larva kroto untuk dijadikan bahan sarang mereka. Dari sini. Timbul juga pertanyaan dari beberapa peternak semut rang-rang pemula yang menanyakan mengapa larva kroto yang tadinya terlihat banyak tiba-tiba hilang, terutama pada saat semut rang-rang membangun sarang. Mengenai larva kroto yang tiba-tiba menghilang ini, akan kami ulas pada video kami yang lain. Untuk itu, ikuti terus channel ini dengan cara subscribe dan aktifkan tombol notifikasinya. Agar Anda tidak ketinggalan dengan video baru yang kami upload, jangan lupa menekan tombol like jika Anda menyukai video ini. Baiklah, teman-teman, dari video ini dapat kita simpulkan bahwa semut rang-rang menggunakan cairan yang dihasilkan oleh larva untuk dijadikan bahan perekat dan juga penyekat ruangan di dalam sarangnya. Dari sinilah semut rang-rang disebut juga dengan semut penenun. Dan yang terpenting untuk kami sampaikan dalam video ini adalah bahwa semut rangrang tidak pernah memakan larva krotonya untuk membuat sarang. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat dan jika ada pertanyaan silahkan tuliskan di kolom komentar. Mohon maaf jika ada kesalahan dan tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.